pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Ading Lala, sagmamano dayta lakom nga ikan? Nalaka laeng, Manong. Ayna wow. Itedko kenka iti 180 ti 1 kilo. Mano ti gatangem? 1 a kilo laeng, ading. Ala, isupotmon, ta ni, agkanagsiiten, ayna wow. Ania? Ania ti agkanagsiit a kunam? Kua, agkanagsiiten ti darang ti init, kunak. Adtoy ti bayadko, ading Lala. Yegmon ti gatgatangek, ta inkamin. Adtoy, Manong, o. Umunaakon, Ambong. Nagbayagka metten a gumatang. Ne, urayennakon a baket. Aggiddantan nga agawid. Ala, Manong! Ay, nabayag sa unay ti panangisupotko iti ginatangyo. Nasuronen ni Manang Paniang. Bay-amon ni manangmo. Nalaka la nga ay-aywen daydiay. Aprosak laeng mayaten. Ania? Ala ngaruden, Manong. Surotemmo ni Manang Paniang, ta amangan no ad-adda a masuron no mabayagka a sumaruno. Umayka mangaldawen, Paniang. Nakalutoakon. Umaykan ta ni. Nagnanam ti sabaw ti inlutok a lames. Sidaem laeng dayta. Diak kayat ti agsida gapu ta nalaes. Ayna wow. Kasano a nalaes ket sadsadiwa a ginatangko ken ni Ading Lala? Ading Lala ta rupam? Na, ay, maawatakon no apay nga agkaskastaka, baket. Dika agim-imon. Pagimonam ketdin daydiay a bakla. Ayna, am-ammokan, Ambong. Saanak nga agselos no awan pangibasarak. Ngem, ayna wow. Saanak gayam nga agselos. Apay koma nga agselosak ngay? Mapanakto man agbirok iti guapo, ta isu met ti paggatangak iti ikan a lakoda. Ayna wow! Madi ti kasta, baket. Mangantan, madi ti agsubsubang iti sangoanan ti panganan. Naimas toy sindak nga ikan nga intedmo, a, Paniang. Ayna wow. Ayna wow, saan a naimas daydiay, Manong, gapu ta nalaes. Na, saan met? Ket no sadsadiwanto pay. Ay, Manong Dondon, ammom no apay nga adu ti intedna kenka? Wen nga agpayso, Ading Paniang, apay a nagadu met ti intedmo kaniak a masida? Tapno maibusen a. Naumaakon nga agsidsida iti nalaes nga ikan. Ayna wow. Ammom kadi, Manong, saan a gapu ta nauma wenno nalaes ti ikan, no di ket pagselosanna ti paggatgatangak a bakla. Nakitak ngamin nga agkanagsiit a kusilap itay ti baketmo iti daydiay a bakla, ket. Ayna wow. Saan a pudno dayta. Hay, saanak nga agselselos. Ania koma a gapu nga agselosak? Ket bakla met daydiay. Ha? Adayo a napimpintasak, a? Ay, wen. Madi ti agim-imon. Ta ni, nagsingpet daytoy adingko nga Ambong. Talaga met ngamin a saanak nga agselos. Agraraman met ngamin daytoy a laklakayan, ta pagarupenna ketdin nga agim-imonak. Ayna wow! Addaakon, baket. Ayanmo? Ni, kitaek man dita siled. Baket? Saannakon nga ay-ayaten, Ambong. Isuksukatnak metten. Ayna wow. Ania ti pagkaskasta, a? Ayna wow. Saanka met nga isuksukat, a? Dinak isuksukat, ngem naynayonannak met. Ay, ania manen aya ti pagsangsangitam, baket? Nakitak, naggiddankayo a naglugan iti jeep iti daydiay baket Rosa a kaopisinaam. Ayna, sika met. Ultimo ni Manang Rosa a bakbaketan, pagimonam. Apay, agbabaketak aya iti panagkunam? Basta, isuksukatnakon. Agawidak laengen idiay balaymi no kastoy met laeng. Umaykan aya, Paniang. Umayka man ketdi. Ay, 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 nawaw, ay. Dinak ngarud arakupen, Ambong. Wen, mamatiakon a dinak isuksukat ken ni Manang Rosa a baak. Ala, ibbatannak ngaruden. Ta ni marigatanak nga umanges iti nakair-irut a panangarakupmo kaniak. Adtoyen ti pulutanyo, lakay. Nay, agyamanak baket, a. Nay, nagpintaska ita, a. Nangruna no kasta nakaisemka, adingko. Ay, nawaw. Pasablogannak manen a kunak, Manong Dondon. Ala, panawankayon ditoy, a, ta ituloyko ti ar-aramidek idiay kusina. Sige lang, baket. Ay. Mayat ti aldaw ita ti asawam, a. Saan nga agung-ungay? Wen, Manong. Isu nga aginumta man. Ta mayat ti aldaw ni baketko. Isu pay a mismo ti nagluto iti pulutanta. Wen met, a. Sweet met gayam kenka ni baketmo no saan nga agsilsilos. Wen, Manong Dondon. Ala, aginumta ketdi. Ikan! Gumatangkayo iti ikan! Sadsadiwa dagiti lakok. Oh, ditoy, Ading Lala. Gumatangkami man iti lakom nga ikan. Ay, nawaw! O, sige man ngarud, Manong Ambong. O, gumatangkayo tapno maksayan ti imettek. Panyang, baket! Umayka man! Sika ti agpili iti gatangenta nga ikan. Ay na, agpilika ketdin. Ta ammok a kaykayatmonto met laeng. Ha? Agpilikan, a. Kitam ne, sadiwa dagiti lako ni Ading Lala. Agpilikan kunak met. Kayatmo, ta pabainak dayta a bakla. Ay, unayka ketdin aya. Ala, siakon ti agpili. Ay, nawaw, agpilika ngaruden, Manong Ambong. Amangan no agkimat iti tengnga ti aldaw. Ay, nawaw! Ha? Lakay, inka man gumatang iti uggot ti kamote, ta isagpawko iti sigangek nga ikan. Na. Inkan, ta aglutoakon. Nakamisuotka manen, baket. Ania't pagmismisuotam aya? Dika man agindidiammo, sika Ambong. Ay, nawaw. Ket no arigna pakialamon dagiti dakkulap ni Lala a bakla itay gumatgatangka. Adda itaka manen. Agim-imonka man a kunakon. Awan kinapudno dagita ibagbagam. Ay, saanak nga agim-imon. Ania koma ngay ti pagimonak? Ket napimpintasak met nga adayo ngem iti daydi a bakla. Ha? Agat-ikanto pay, uy, ta kanayon nga adda imetna nga ikan. Baket? Madi dayta. Pangaasi man ta baliwam ti kasta nga ugalim ken aramidmo ta nakababain. Ay sus, sika ti agbaliw, Ambong, gapu ta awan dakes nga aramidko. Ay na, Apo, aya. Awan ngarud dakes nga ar-aramidek gapu ta saan a pudno dagiti at-atapem. Agsapulak iti pammaneknek. No mapaneknekak nga adda relasionyo iti daydiay a bakla, idarumkayo. Pangaasim met, a. Ibainannak koma met. Nakababain kadagiti kaarruba a makangkangngeg kadagiti ibagbagam. Awan bibiangda iti kayatko nga aramiden. Ay, nawaw! Ibagak ti kayatko nga ibaga, gapu ta adda ngarud ngiwatko nga agsao. Aniaka metten? Ala, agsaoka nga agmalmalem no isu ti kayatmo. Makaumaka. Ania? Ay, sika met gayam, Ading Ambong. Sumrekka. Ammok a napateg ti gagaram isu nga immayka ditoy balay. Agyamanak, a, Manong. Agtugawka. Agyamanak, Manong. Ditoyak man pay laeng, gapu ta naumakon nga agdengdengngeg iti ngiwat ti asawak. Wen a. Ditoyka pay laeng. Ngem apay aya? Ania manen ti nagapaanyo iti asawam? Ay, nawaw. Agim-imon iti angin. Mababainak kadagiti kaarruba a makangkangngeg iti ngiwat ni baketko. Ti la ibagbagana. Saan a bale a no pudno koma. Ay, bagbagaam lattan ti asawam, adingko. Kasla saan a makaaw-awat, Manong. Ay, nawaw, tutupaksan ta ikkak iti pagnakmanna. Saan. Dimo ikkan iti pagsakitan ti nakem ti asawam. Basta bagbagaam lattan. No mapunnoanak, panawakon ni baketko, Manong. Ay, nagrigat ti kastoy a biag. Nasayaat ta simmangpetkan, babaero nga asawa. Ammok a, naggapuka manen iti ayan dagiti babbai iti biagmo. Ay, nawaw, putdeksan dayta tapno saanmon a maaramat pay. Kasangsangpetko pay laeng nga pasabatannakon iti unget. Ay, nawaw, nabambannogak a naggapu iti trabahok. Pangaasim koma met a. Ha? Ti kunam ketdi, nabannogka a naggapu kadagiti adu a babbai iti biagmo. Makaammoka man laeng iti biagmo. Ditakan. Hoy! Ambong! Sadino ti papanam? Agsublika ditoy! Agsaritata pay! Adda met daytoy a Baket Rosa. Ay, apay nga addakayo, Auntie Rosa? Ay, nawaw. Ay na, Panyang, nagatiddog metten dayta subsobmo a nakamisuot. Awan bibiangmo. Ania ngamin aya ti masapulmo kaniak? Ay, nawaw. Awan moodko a makiinistorya ita. Kayatka laeng a bagbagaan, balasangko. Baliwam ti nalabes a kinaselosam, ta amangan no mauma ni lakaymo ket panawannaka. Ay, nawaw. Apay nga ammom dagita? Nalipatam sa metten a siak ti maysa kadagiti ninangyo iti kasar, Panyang, balasangko. Ha? Siak ti pangibagbagaan ni lakaymo iti nalaus a sakit ti nakemna kenka. Ay, nawaw, pati gayam siak ket pagim-imonam. Eh, kua ngamin, ninang. Ay, nawaw. Daytoy laeng ti maibagak, balasangko. Amin a nalabes ket dakes. Ay, nawaw. Ania ngay ngarud ti aramidek, ninang? Pimmanaw ngamin ni Ambong ditoy balay, ket di pay nagaw-awid. Nakaunget sa met ngaminen kaniak. Nasingpet ni Ambong nga asawam, Panyang. Nalabit a nagpalamiis laeng, isu a saan pay a nagaw-awid. Sapay la koma ngarud a ta kasta, ninang. Diak la ketdi kabaelan no panawannak ni Ambong. Matayak la ketdi no mapukaw ni lakayko. Agyamanak a, Manong Dondon, ta dangdanggayannak nga aginum ita. Kayatko a mailiwliwag ti parikutko. Ay, ket wen, adingko. Ngem, ne, dika unay agbartek. Amangan no makaadu manen ti uminum. Kayatko ngarud ti uminum, Manong. Mangalakay pay ketdi ti nayonna ti inumenta, a. Ay, nawaw. Ay, huston. Inton maminsan manen. Amangan no masobraam. Umayka ketdin. Itulodkan idiay balayyo. Ay, diak kayat. Ditoyak balayyo a maturog. Diak kayat a mangngeg ti panagngiwngiwat ni Panyang a baketko. Kasla Armalite, ay nawaw. Ala, ala ngarud. Ditoykan a maturog ita. Innak laengen ipakaammo ken ni Panyang nga addaka ditoy. Awan met laengen ni Ambong. Ay, nawaw. Rabiin. Ngem di pay la sumangpet. Ay, nawaw, nasuron sa metten nga agpayso kaniak. Amangan no sinaannakon. Ha, adda agtuktuktok. Bareng isu daytan. Naimbag a rabii, Panyang. Ay, nawaw, Manong Dondon. Nay, apayen? Adda kadi dakes a napasamak kenka ditoy balayyo? Awan met ketdi, Manong, ngem madanaganak unayen. Gapu ta saan pay a simmangpet ni Ambong. Amangan no addan dakes a napasamakna. Pangaasim kadi a. Tulongannak a mangbirok kenkuana. Madanaganak unayen. Ay, nawaw. Kinapudnona, isu ti umayko ibaga. Adda idiay balay ni Ambong. Nabartek. Dina kayat ti agawid ditoy balayyo. Isu a pinaturogkon a. Ay, kasta kadi, Manong. Ngem, sige, nasaysayaaten nga idiay a naturog. Ay, nawaw. Nataltalna ti panunotko no ammok nga adda idiay. Nasuron unayen kaniak, isu a nagbartek. Ay, ammom met gayam. Nagimonak gapu ta diak kayat a mapukawko ni Ambong. Diak kayat nga isukatnak. Ay, nawaw. Ngem amangan no ad-adda a mapukawmo ni lakaymo no kasta. Ti maibagak maipapan iti dayta ket dimo unay. Saan met a dakes ti agimon gapu ta natural dayta. Ngem no nalabes metten a ket madi metten. Nangruna no agim-imonka iti angin. Pati dagiti imposible ket pagimonamon. Ay, awan a. Ania ngarud ngay ti nasayaat nga aramidek, Manong Dondon? Amangan no dinakon mapakawan ni Ambong. Ay, nawaw. Matayak la ketdi no mapukawko ni Ambong a lakayko. Ambong lakay, talaga kadi a dinak kayat a kasarita? Pakawanennak koman. Mabutengak la ngamin a mapukawka kaniak. No kasta ngarud, baket, awan a pulos ti panagtalekmo kaniak. Di pumanawakon ditoy balay. Agsubliakto a, inton maipariknam kaniak nga adda panagtalekmo. Pangaasim kadi a lakay. Ay, nawaw, dinak panawan. Ikarik, diakto nagselos iti angin. Nagbalbaliwakon. Diak kayat a mapukawka. Pakawanennak kadin a lakay. Ay, nawaw! Madi ngamin ti nalabes a kinaselosa, Manang Panyang. Maymayat no ipariknam ti panagayatmo ken ni Manong Ambong iti nasayaat a wagas. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Althea. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.